हम विनल प्रकाश है, गोल्डन तामुआ में रहता है और सबको radio Fiji to सुने, सबको लाइक करे। Radio Fiji to, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E rairai na mataveilewai Suva e dua na liga ni veiqaravi e cake ena tabana ni ovisa, ka beitaki ena dua na cala ni kena vakatanitaki na vale ni volavola. Na dairekita ni tabana ni Internal Affairs ena tabana ni ovisa, turaga ni ovisa Muhammad Talib Khan, kilakasamitaki ni vakarota na nodaru vakavesu e dua na lewe ni vanua e Suva ka cala vakalawa. E sega ni vakadinadinataka o Khan na cala e beitaki kina, ka sa bela mai oti na 3000 na dola ka sa vakaroti vakakina me kua ni biuta na noda vanua. Ena qai rogoci tale toka na kisi oqo ena ikava ni siga ni vula ko Tiseba. Ena bose tiko na peresitedi ni Lotu Wesele, Qase Levu Epineri Vakadewavosa, kei na italatala Iliesa Koroi, ena vuku ni kena biuta tiko na iyaloyalo ni veimasulaki ena vatavata ni mona livaliva. Oqo e salamuria tiko ga na kena laurai na ikarua ni iyaloyalo ni veimasulaki. Ia e tukuna na matabose ni Fiji Council of Churches ni veivakabulai vaka oqo e dau vakayacori ena veivalu taucoko sara, ia e sega ni dodonu me laki lorauti vaka oya na vatavata ni mona livaliva. Namaki me na vakayacori na bose me baleta na tikina oqo ena macawa ka tu mai. Sa kacivaka na matabose ni lamusuki na ikava ni wasewase ni veivuke okati vaka COVID-19 Relief Package. Oqo e rawa ni rawa kina o ira sega ni cakacaka mai sivia ni ono na vula, mai na imatai ni siga ni vula Okotova ni yabaki 2017 kei na ika30 ni siga ni vula Seviteba ni yabaki sa oti. E namaki me ra na vukei ena veivuke oqo rau 32,000 na meba ni matabose ka na dola toka ena mua ni vula oqo. Ena sega ni veivuke na matanitu ena vuku ni veivuke ka lavaka na matabose ni lamusuki. Me yacova nikua e sa sauma oti na matabose 87 na bilioni na dola ki na 113,000 na lewe ni meba ena matabose ni FNPF. Ki na itukutuku ni qito, ratou kila deivaka toka na timi ni Lautoka me na kaukauwa na timi ni Namosi ena vuku ni kena sagai me bolei na bilo oqo na Farebrother ena siga Vakarauwai oqo. Raica vakakina na timi ni Lautoka na kaukauwa ni qito e vakayacori na macawa sa oti, ka mai dru kina vua na timi ni Yasawa vei Namosi. Rau na veiqedravu toka na timi ni Seti ni Suka kei na timi ni Namosi ena ANZ Stadium ena siga Vakarauwai oqo ena 3 na kaloko ena yakavi, ka rawa ni saravi na qito ena FBC Sports ena vatavata ni walesi. Rawa tale ga ni rogoci na kaburaki ni qito ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.